Ro vha na all night prayer man, ende vhana vha Mudzimu vha vha hone. Ro vha na all night prayer, vhana vha Mudzimu vha vha hone. Vha songo vha hone, he vha vha hone mbilu dzavho dzo vha dzi tshi khou swa, dzi tshi khou swela uri vha vhe fhano. Hu na vhe ra lavhelesa ra sedza ra zwi vhona uri nungo vho draina dzoṱhe, energy vho draina dzoṱhe, naho vha nga kombetshedza vha ḓa fhano, muvhili a si tsimbi, mara he vha vha hone mbilu dza vha dzi tshi khou swa. Vhana vha Mudzimu, tshivhidzo tsha Mudzimu, ri nga si zwi kone u dzumbama Mudzimu. A ri nga zwi koni u dzumbama Mudzimu ngauri Mudzimu vha dzumbamei. Haleluya. Vhege yo fhelaho i ro funzana nga mafhungo a uri Murena Yesu Kristo vho ḓidzima, vha ḓidzima maḓuvha a 40, vha ḓidzima na vhusiku ha hone vha tshi ḓidzima. Mara muvhi o ḓa vha linga zwo ralo, muvhi o ḓa a vha linga. Mara tshine tsha takadza ndi uri naho Yesu o lingiwa nga muvhi, o kunda. Haleluya. Naho o kundiwa nga muvhi, Yesu Kristo o fhedza o kunda. Haleluya. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ro funziwa vhege yo fhelaho hafhanoni uri Yesu ene o thoma u funza lini. Ro funziwa uri Yesu o thoma u funza lini, ra funziwa na uri Yesu o thoma u funza ho bvelela mini. Ro zwi funziwa zwithu vhege yo fhelaho uri o thoma u funza ini. Ministry wawe wo thoma musi a tshi pfa uri Yohane o fariwa. A tshi pfa uri Yohane Mulovhedzi o fariwa, ha vha hone u takutshedza ministry wa Murena Yesu Kristo. Musi a tshi pfa uri Yohane o fariwa, ha vha hone u takuwa Yesu Kristo a tshi thoma u funza, a tshi thoma u hwelela na ene a tshi khou ri shandukani, shandukani ngauri muvhuso wa ṱaḓulu u tsini. Haleluya. Hafha he ra vhala hone ṋamusi ndi musi Yesu Kristo ye o thoma u funza kha dzisinagogo. Dzisinagogo ndi zwikolo, zwikolo zwihulu zwa Vhayuda. O thoma u tshimbila zwikoloni zwavho a tshi funza fhungo ḽa Mudzimu. O thoma u tshimbila zwikoloni zwavho a tshi khou funza, a tshi hwelela fhungo ḽa Mudzimu. Haleluya. A ṱuwa ya Nazaretha hayani ha hawe, a swika a funza, a hwelela fhungo ḽa Mudzimu. A ya Nazaretha a swika a funza, a hwelela fhungo ḽa Mudzimu, vha kanuka vhoṱhe. A hwelela fhungo ḽa Mudzimu, a funza ngauri o vha a tshi pfala. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri o vha a tshi pfala a na maanḓa. A funza vha kanuka vhoṱhe, vha vhudzisana nga tshavho vha ri, uyu mara a si ṅwana wa Yosefa na? Vha vhudzisana nga tshavho uri uyu a si ṅwana wa Maria na? Haleluya. A tshimbila a tshi funza, a tshi hwelela fhungo ḽa Mudzimu, a funza Nazaretha hayani hawe, vha sa mu ṱanganedze. A funza vha vhudzisana vha ri, uyu a si ṅwana wa Yosefa na? A funza vha vhudzisana uri uyu a si ṅwana wa Maria na? A funza a hwelela a ri, hezwi ni tshi pfa haya maipfi, ni tshi pfa haya mafhungo, ndi tsumbo ya uri zwo khunyelela zwe vhaporofita vha hwelela vha tshi khou porofita. Hezwi ni tshi mpfa ndo fara bugu heyi, ndi tshi petulula bugu heyi ya vhuporofita ya Isaya, zwi tshi dzhena nḓilani dzaṋu, ndi uri zwo khunyelela. Haleluya. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha mu khurumedza hayani ha hawe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha sa mu ṱanganedzi hayani ha hawe Nazaretha, vha mu khurumedza, vha mu kwatela na u mu kwatela, vha mu khurumedzela nnḓa, vha tshi khou ṱoḓa mu khurumedzela luwani, uri zwavhuḓi vhuḓi vha vha tshi khou ri no fa khafe. Haleluya. Ngauri ipfi ḽi a funza, ḽo vha ṱhavha dzimbilu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi vha ṱhavha mbilu, i ṅwana wa Mudzimu i kha vha rembuluwe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi vha ṱhavha mbilu, kha vha litshe vha shanduke, vha ite zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou amba zwone. Haleluya. Vhone vho ṋanga u tou mu khurumedza, vhone vho ṋanga i u tou kwata, vha dzhena mbitini vha ri ndi ṅwana wa Yosefa, ndi ṅwana wa Maria. Musi a hayani Nazaretha a tshi khou hwelela, a tshi khou funza fhungo ḽa Mudzimu. Haleluya. Vhana vha Mudzimu, hafha he ra vhala hone, hafha he ra vhala hone ṋamusi ndi musi Yesu o thoma u funza, a ṱuwa Nazaretha a ya a funza Kapernaume. Ṱuwa ya hwelela Kapernaume, a funza Kapernaume, ndi hayani ha hawe ha vhuvhili. A ṱuwa ya funza Kapernaume a tshi khou hwelela Kapernaume. Heinoni village no pfi Kapernaume ndi ine ya ḓivheliwa vhurea khovhe. It's a fishing village. Heyi village ndi hone he Yesu a tshi swika hone, o kona u wana hone na Petro a tshi khou rea, a tshi khou fasha khovhe hone. O ṱuwa Nazaretha a ṱuwa Kapernaume a ya hwelela ipfi ḽa Mudzimu, a hwelela fhungo ḽa Mudzimu. A tshi hwelela ha fhola vhanzhi vha malwadze o fhambananaho. A tshi funza fhungo ḽa Mudzimu, a ita vhuṱolo na maḓembe manzhi e ha ngo a ita hayani Kapernaume. Tshi swika a tshi swika a tshi swika a tshi swika Kapernaume o funza o funza a ita vhuṱolo na maḓembe manzhi e a sa ite hayani Nazaretha. Haleluya. U khou ita vhuṱolo na maḓembe hafha Kapernaume hune ya vha his second home, hune ya vha hayani hawe ya vhuvhili hangeini Nazaretha. Hezwi a tshi khou funza vhupo ḽa Mudzimu vha ri ri khou ṱoḓa u vhona vhuṱolo vhune wa vhu ita ngei, ende vhuṱolo na maḓembe a ḓo vha sumbedza. A vha funza fhungo ḽa Mudzimu Nazaretha vha hana u rembuluwa. A vha fhungo mafhungo a vha funza mafhungo a Mudzimu Nazaretha vha hana u mu ṱanganedza. Haleluya. Vha ri hoyu ndi ṅwana wa Yosefa na Maria, ri a mu ḓivha. Vha mu khurumedzela nnḓa, vha mu khurumedzela kule. Mara hafha Kapernaume a tshi swika, hafhanoni hune ḓorobo heyi kana village heyi ya ḓivhelwa u rea dzikhovhe, ndi hafha ya swika a fhodza vhanzhi vha malwadze o fhambananaho. Haleluya. Ndi hafha ya ita vhuṱolo vhunzhi, vha vhona vhuṱolo na maḓembe zwi mangadzaho. Haleluya. Vhana vha Mudzimu, Kapernaume ndi hafha he a swika hone hoyu Simoni o mu wana mushumoni, a mu vhidza a tshi khou rea khovhe. Haleluya. Hafha Kapernaume Yesu a fhodza vhathu vha vhathu vha mimuya mivhi, a pandela mimuya mivhi, miṅwe i tshi zhamba, miṅwe i tshi amba, ya ri ri a u ḓivha uri iwe u Yesu murwa wa Mudzimu. Haleluya. Muya u no ṱoḓea uri ita vhathihi ndi muya wa Mudzimu fhedzi. Muya u no ṱoḓea uri ita vhathihi ndi muya wa Mudzimu fhedzi. Haleluya. Yesu a funza a pandela mimuya mivhi hangei Kapernaume. A funza Yesu hezwi o vhidza Simoni Petro uri a mu tevhele. Petro a fhedza a ri khaye, a ri makhulu wanga vha a lwala. Petro a ri makhulu wanga vha a lwala, a tshi ri makhulu wanga vha a lwala, a humbela uri a ḓe a mu rabele, a vha rabelele. Vha tshi swika ngei makhulu wa Petro, vha tshi swika vha swika vha wana makhulu wa Petro vha sa koni na u vusa ṱhoho. Vha tshi swika vha swika vha wana vha sa koni u vusa ṱhoho. Hezwi vha sa koni u vusa ṱhoho, Murena Yesu a vha rabelela. Murena Yesu a tshi vha rabelela, a tshi rabelela makhulu wa Petro, u dzhia makhulu wa Petro a vha vhea thabeloni. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha sa koni na u vusa ṱhoho, mara vha swika vha rabeleliwa, vha mba ḓi vuwa vha thoma u bika vhuswa. Haleluya. Ngauri o fhodza na vhathu vha malwadze o fhambananaho. Hovhunoni ha makhulu wa Petro a vhu ngo ambiwa uri ndi vhulwadze ḓe, mara o ri vha rabelela vha vuwa mukegulu vha mba ḓi thoma na u bika vhuswa. Haleluya. Mara kha vha pfe uri nṋe na vhone ri ita mini. Thiri Mudzimu o no ri itela zwithu zwinzhi, ro no vha vhidzelela lunzhi, thiri ro no vha humbela zwinzhi, Mudzimu vha fulufhedzea vha ri itela. Mara kha vha pfe uri nṋe na vhone ri ita mini. Hezwi Petro o vhidziwa, a zwi vhona na makhulu awe vho rabeleliwa, vho fhola. Petro u backslider, u a backslider, a tshi backslider, u backslider ndi u humela murahu kha zwe nda vha ndo litsha ndo laṱa, ndi u humela murahu kha zwe nda vha ndo bva khazwo. Petro naho makhulu vho rabeleliwa vho fhola, u humela murahu, a humela gai? A humela khovheni. A ri ndi ḓo to ya nda dzumbama, ndi ḓo to ya nda dzumbama. Hezwi ndi tshi yo dzumbama, thiri ndo waniwa fha Kapernaume hu no reiwa na dzikhovhe. A ri ndi ḓo to ṱuwa nda yo dzumbama. A ṱuwa mba ḓi a Genetsaretha, a ri ndi ḓo rea khovhe Genetsaretha. Heyi village ya Kapernaume i ḓivhelwa rea dzikhovhe. Heyi village ya Kapernaume ndi hei Petro a waniwa hone a tshi khou rea khovhe. Hapfi iwe i ḓa u ntevhele, ende a tevhela. Nṋe na vhone ndi lunzhi ri tshi pfa fhungo ḽa Mudzimu ḽi tshi ri kaidza, ḽi tshi amba na riṋe, ende ra tenda ra litsha, mara ra dovha futhi ra backslider, ra humela murahu. Petro hezwinoni makhulu vho fhodziwa, makhulu vho fhodziwa, ene u backslider a humela murahu, a ri ndi ḓo to ya nda dzumba Genetsaretha. A vhuyelela kha mushumo wawe we a waniwa kha wa u fesha dzikhovhe, a humela Genetsaretha, a ya a fosha dzikhovhe a hanengei. Vhana vha Mudzimu, ndi hafhanoni hune ra khou ri tshi vhala ṋamusi, ra khou wana Yesu a Genetsaretha a tshi khou funza. Hupfi ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza uri vhathu vho vha vho ḓala, magogo a vhathu o vha a manzhi hafha khunzikhunzini, ngauri vha khou tevhela Murena hoṱhe vha tshi tshimbila hone, vha vha tshi mu sala murahu. U khou tshimbila a tshi khou funza na ḽoṱhe ḽa Galilea, a swika na hafha Genetsaretha, hafhanoni khunzikhunzini vhathu vho ḓala vha tshi khou mu sala murahu, vha tshi khou mu pyanyeledza. Haleluya. Ende vha humbula uri hafha Genetsaretha hu na muthu o shavhaho a tshi khou dzumbama hone. Hafha Genetsaretha hu na muthu o shavhaho Kapernaume a tshi khou dzumbama Genetsaretha. Haleluya. A tshi swika Yesu a tshi vhona uri vhathu vha khou mu pyanyeledza, a tshi vhona uri vhathu ndi vhanzhisa, Tshee vha tshi khou ṱwa tshone vha khou ṱwa uri vhathu vha pfe ipfi ḽa Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a ri a tshi lavhelesa a vhona magungwa, a tshi lavhelesa a vhona magungwa a vhanna vhanei vha vha tshi khou rea khovhe, ende nga nḓila ye vha vho ḓi tambudza ngayo, havha vhanna vha vho no decide uri vhone vha khou zwi thupha. Petro was one of them. O vha a hone kha vhathu vhe vha na magungwa avho vhe vha vha songo fasha tshithu. He a vha a hone o vha a tshi vho give up Petro vha tshi khou ṱanzwa mambule avho. Mudzimu musi vha tshi ri ṱoḓa vha tshi ri wana ri tshi ḓa hezwi ri tshi shavha ri tshi humela murahu na hune ra ya hone vhana vha Mudzimu a zwi nga iti u swika ri tshi vhuyela Mudzimuni. Haleluya. A zwi nga iti u swika ri tshi u swika ri tshi vhuyela Mudzimuni ngauri a ri nga zwi koni u vha dzumbama, a ri nga koni u dzumbama Mudzimu. Haleluya. Yesu a tshi vhona magungwa mavhili, pfi ḽa Mudzimu hafha ra vhala hone ḽi ri ḽiṅwe gungwa ḽo vha ḽi ḽa Petro. Yesu amba ḓi nanga ḽeneḽi ḽi ḽa Petro a ri kha ḽi nge u sendedziwa ngeno nyana, ḽi bvisiwa vha khunzikhunzini ḽi sendele nyana hangei nga ngomu dzivhani uri a kone u tou dzhena nga ngomu a funze a tshi vhona vhathu vhoṱhe vha re philiphilini. Haleluya. Musi gungwa ḽi tshi sendedziwa, heḽi gungwa ḽa Petro, Yesu ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a dzhena nga ngomu a thoma u funza. Vha humbula uri ndi Petro we a vha o vhidziwa, we a waniwa Kapernaume. A ri o vhidziwa tenda tevhela, a swika backslider a huma a shavha yo dzumba Genetsarethe. Murena vha bvelela vha tshi khou hwelela fhungo ḽeneḽia ḽithihi ḽa Mudzimu. Vha tshi swika vha ri vha khou humbela gungwa heḽo ḽi sendedziwe hafhaḽa. Vha sumba ḽa Petro, vha sumba ḽanga na ḽavho ro shavhaho, vha sumba ḽanga na ḽavho ro dzumbamaho, vha ri ndi khou humbela heneḽo ene ḽi nga u sendedziwa hangei. Vha dzhena nga ngomu. Tonga ndi khou mu vhona Petro a tshi nga wa ṱoḓa u dzumbamanyana nga vhathu vhalapfu uri a songo tou vhoniwa uri u hone hafhanoni, ngauri ri nga si vha shavhe Mudzimu, ri nga si vha dzumbame. Haleluya. Pfi ḽa Mudzimu ḽi ri a dzhena nga ngomu, Murena Yesu a thoma u funza, a funza fhungo ḽa Mudzimu. Haleluya. Mara tshine tsha khou ntakadza ndi uri Petro o tenda na gungwa ḽawe, ngauri heḽi gungwa ḽa ḽi na mushumo, heḽi heḽi gungwa ḽa ḽi mushumoni, ḽi shuma u rea dzikhovhe, mara o tenda na gungwa ḽawe. Nṋe nda ḓivhusa nda ri mara nṋe na vhone ashu magungwa ri a tenda nao na? Riṋe ri a tendana nao ashu magungwa. Riṋe ḽashu gungwa ḽi nga vha ḽi si heḽi, ṱhamusi ḽo itiwaho nga thanda dza miri, ḽo itiwa nga mabulannga, mara nṋe na vhone ri naḽo gungwa ḽa tshifhinga tsho bva nga matshelo swika ḽi tshi kovhela. Ri a tenda nashu magungwa na. Mara tshino takadza ndi uri Petro ḽawe gungwa ḽi tshi dzhiiwa kana ḽi tshi humbeliwa o tenda naḽo. Nṋe na vhone ri a humbeliwa ashu magungwa, tshifhinga tshavho ndi gungwa ḽavho eḽo, ri a tenda naḽo na. Petro ḽawe gungwa a tshi humbeliwa o tenda naḽo. Nṋe na vhone ashu magungwa ri a tenda na ona. Tshifhinga tshavho ndi gungwa ḽavho. Heḽi gungwa Murena u khou ḽi humbela ngauri u khou ṱo shuma, u khou ṱo shuma mushumo ngalo. Tshifhinga tshavho vhone tshi khou humbeliwa ngauri hu na mushumo une wa khou tea u shumiwa nga tshifhinga tshavho. Ri a tenda na tshone tshashu tshifhinga, ndi gungwa ḽashu ḽeneḽo. Hafhanoni Mudzimu o ri tonda nga muthihi nga muthihi nga dzi resources dzo fhambananaho, ndi magungwa ashu ayo. Ri a tenda na ona hayo magungwa uri a ḓe Murena vha a shumise. Ri a tenda na ona ashu magungwa. Heḽi gungwa ḽe Murena vha ḽi humbela, pfi ḽa Mudzimu ḽi ri ḽa ḽa Simon Petro a tenda na ḽawe gungwa. Nṋe na vhone ri a tenda nashu na magungwa. Dzi resources dzo fhambananaho dze vha ri Mudzimu dze vha ri tonda nga dzi si dzashu ni. Hafhu vha humbula uri zwoṱhe zwine nṋe na vhone ra vha nazwo a si zwashu, ndi zwe ra tou ṋewa nga tshilidzi tsha Mudzimu. Ngauri zwa zwi tshi nga ḓivha zwo tondiwa muṅwe, mara zwo tondiwa nṋe na vhone, mara ra nanga u hana na ashu magungwa, ra ri heḽi ḽi na mushumo, heḽi a ḽi shumi hezwi zwine vha khou ṱo ḽi shumisa zwone, heḽi ḽi na mushumo waḽo. Ri a tenda na ashu magungwa na. Murena vha humbela gungwa hafhaḽa uri kha ḽi sendedziwe hafhaḽa uri vha dzhene nga ngomu, vha funze vha hwelele vha nga ngomu. Petro a tenda na ḽawe gungwa. Nṋe na vhone ashu magungwa ri a tenda na one. Tshifhinga tshavho ndi gungwa ḽavho. A ri ḓivhi zwo ri heḽi gungwa ḽavho vhone vha khou ḽi shumisa mini, mara ḽi khou ṱoḓea hafha Mudzimuni. Tshifhinga tshanga na vhone ndi magungwa ashu. Haleluya. Talente dze nṋe na vhone ra tondiwa ngadzo a si dzashu, a ro ngo dzi renga, a ro ngo dzi humbela fhethu, ro bebiwa ra wanala ri tshi kona zwenezwo. Ndi talente yavho i no tea u shuma Mudzimu, mara ri a tenda na yona heyo talente, heḽo gungwa ri a tenda na ḽona heḽo gungwa ḽa talente. Ri a pfa uri a ndi nga si to ḓifhedzela tshifhinga nṋe tsha u shumisa talente yanga hafha hafha. Ndi gungwa ḽavho ḽa Mudzimu vha tonda ngalo, mara ri a tenda na o na ashu magungwa. Talente yeneyo ndi gungwa. Mudzimu a ri tonda nga tshelede. Ri a imba ra ri ndi ḓo shuma, nda shuma nga tshifhinga tshanga, mara tshifhinga tshi tshi swika tsha uri gungwa ḽa tshifhinga ḽi shume, a ri tendi nalo. Ra ri ndi ḓo shuma, nda shuma nga tshelede yanga, mara tshifhinga tsha uri gungwa ḽa tshelede ḽi shume, a ri tendi nalo. Gungwa ḽanga na ḽavho ri a tenda na ona haya magungwa, kana ri pfa uri heḽi gungwa ndi ḽanga, heḽi heḽi gungwa ndi na mushumo nalo heḽi gungwa. Ri tshi nga ḓivha ro dzula henefha ṱhamusi ri na magungwa a tshelede ane ra khou zwi pfa uri murena u khou ṱoḓa u shumisa ḽeneḽi gungwa, mara heḽi gungwa ḽi kha ḓi vha na mushumo nalo. Mara hoyu murena ndi ene o ri fhaho talente na resources dzoṱhe dzine ra vha nadzo. Haleluya. Vhana vha Mudzimu, hezwi ri hafhanoni, ipfi ḽa Mudzimu musi ḽi tshi dzhena dzimbiluni dzashu, u nga ri nga ḽi pfa ra ḽi ṱanganedza, u nga ri nga ḽi pfa ra humbela Mudzimu uri vha ri vhonetshele uri ndi ite mini uri na nṋe ḽa nga gungwa ḽi ḓe ḽi shume, ndi ite mini uri na nṋe ḽa nga gungwa ndi ṋekedzele ḽi ye ḽi ite phambano, ḽi ye ḽi ite different, ḽi ye ḽi ite tshithu. Haleluya. Vha ḓivha ini hoyunoni Simon Petro arali o vha a songo tenda na gungwa ḽawe, vha vha tshi ḓo dzula vha si na khovhe. Arali o vha a songo tenda na gungwa ḽawe, vho vha vha tshi ḓo dzula vha si na khovhe havha vhathu. Mara u tenda hawe na gungwa i uri Yesu a ḽi dzhie a ḽi shumise, u tenda hawe na gungwa uri Yesu a ḽi dzhie a dzhene nga ngomu a shume ngalo, zwo ita uri vha vhone maḓembe. Vhunzhi ha khovhe dze ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mambule a vhuya a kheruwa. Mara arali vha songo tenda na gungwa, hovhu vhuṱolo ha khovhe hedziḽa dze vha fasha dzone vha ḓo vha songo vhu vhona. Simon Petro a vha tshi ḓo vha songo vhona hovhunoni vhuṱolo, mara o vhona ḓembe ḽo ngauri o tenda na mini na gungwa ḽawe. Nṋe ndo vhona na vhuṱolo vhune ha tea u itea vhutshiloni hashu, mara hovho vhuṱolo a vhu nga itea u swika nṋe ndi tshi tenda na gungwa ḽanga. Hu na vhuṱolo nṋe na vhone ro dzula nṱha hao vhune a vhu nga u tei, a ri nga vhu witness nga maṱo ashu u vhuya u swika ri tshi tenda na magungwa e Mudzimu vha ri fha one, vhuya u swika ri tshi tenda na magungwa e Mudzimu a ri tonda ngao. Haleluya. Vha ḓivha hezwi Petro o tenda na gungwa, at the end o vhona vhuṱolo ha Mudzimu. Hezwi o tenda na gungwa, at the end o vhona vhuṱolo vhu akhamadzaho. Haleluya. Vha ḓivha Mudzimu a vha khou ṱoḓa u sumbedza vhuṱolo muruṅwa. Mudzimu a vha khou ṱoḓa u sumbedza vhuhulwane ha vhone kha muthu ane a khou ri ndi tou vha mukhetho o khunyeledzaho. Mudzimu a khou ṱoḓa u sumbedza vhuhulwane havho kha muthu onoyo ane ḓuvha na ḓuvha a dzula a tshi khou lila tshi ri ndi humbela khathutshelo, nkhathutshele nṋe muita zwivhi. Mudzimu a khou ṱoḓa u sumbedza vhuṱolo honovho kha muthu ane o dzula a dzula a tshi amba a tshi ri ndi a khakha phanḓa ha tshifhaṱuwo tshau. A vha khou ṱoḓa muthu o khunyele ane a khou ri ndi mukhethwa o khunyeledzaho. Petro o vha a si mukhethwa. Petro ndi khou amba weakness yawe ya uri o vha o vhidziwa o waniwa khovheni Kapernaum, mara a tenda, mara a backslider a ya dzumba Magenetsaretha, a waniwa a tshi khou rea hone khovhe. Ende murena vho ngori ngauri wo shavha a thi nga sumbedzi vhuṱolo hanga. Murena vha khou ṱoḓa fhedza uri ndi tshi ri gungwa kha ḽi ḓe ngeno. Petro a tenda uri gungwa kha ḽi fhiwe murena, a vhona vhuṱolo. Haleluya. Vhana vha Mudzimu, riṋe ri hafhanoni, hezwi ri hafhanoni ri fanela u zwi ḓivha zwa uri Mudzimu vha na mushumo navho. Ma ri hafhanoni ri fanela u zwi uri Mudzimu vha na mushumo navho. Mudzimu vha tshi vhidza Petro vha tshi zwi Yesu a tshi vhidza Petro o vha tshi zwi na mushumo naye, a tshi mu vhidza a tshi mu wana Kapernaum a tshi ri ntevhele o vha tshi zwi ḓivha uri na mushumo naye. Na nṋe na vhone ri hafha ngauri Murena vho tou ri vhidza, ende vho ri vhidza hafha ngauri vha na mushumo na riṋe. Mudzimu vha shuma nga nḓila i mangadzaho. Ri ndi ḓa ndi ḓa ndi tshi khou ḓa tshikoloni, mara Murena vha na mushumo na nṋe. Haleluya. Ndi ḓa ndi tshi khou ḓa ndi ḓa ndi tshi khou fhelekedza khonani, ndi tshi khou fhelekedza Murena, ndi tshi khou fhelekedza ndi tshi khou fhelekedza mungana, mara matsina Murena vha na mushumo na nṋe. Haleluya. Ri hafhanoni ṋamusi ro kuvhangana hafhanoni ri khou pfa fhungo heḽinoni. Hezwi ri tshi pfa fhungo heḽi, vhana vha Mudzimu, nṋe nda ndi tshi khou ri kha ri zwi ḓivhe zwori Mudzimu a vha shumi nga vhathu vhane vha vha perfect. Mudzimu vha shuma nga muthu ane a tenda vha tshi mu shumisa. Mudzimu vha shuma nga muthu ane a tenda musi vha tshi amba naye. Nṋe na vhone Mudzimu vha amba na riṋe nga muya mukhethwa wa Mudzimu u amba na riṋe tshifhinga tshoṱhe. Ri songo tenda u omisa dzimbilu dzashu ngauri ri ḓo ḓilengisa u vhona vhuṱolo ha Mudzimu, ri ḓo ḓilengisa u vhona maḓembe a Mudzimu, ri ḓo ḓilengisa u vhona vhuhulwane ha Mudzimu. Haleluya. Nṋe ndi kha ḓi ri a ri nga ḓo zwi kona u dzumbama, a ri nga zwi koni, a ri nga zwi koni u dzumbama. Ri hafhanoni ngauri Mudzimu vho tou ri vhidza, ende Mudzimu vho ri vhidza vha na mushumo na riṋe. Petro vha tshi mu vhidza Mudzimu vha vha na mushumo naye. Ende a tshi dzumbama vha khou pfa uri a nga dzumbama hezwi zwine Mudzimu vha khou mu ṱoḓela zwone, a nga dzumbama hezwi zwine Murena Yesu Kristo a khou mu ṱoḓela zwone. Mara o ḓiwana a Genetsaretha, Murena vho bvelela na gogo ḽa vhathu vha tshi khou vha tshi khou rera fhungo ḽa Mudzimu. Haleluya! Vha ḓivha ivi nṋe na vhone ro dzula ngo rali. Ri nga lavhelesa ra vhona ungari nṋe nṋe ndi tonga ndi muṱuku mani, Mudzimu a nga si tou vha na mushumo na muthu o raliho. Ndi muṱuku, Mudzimu a nga si tou vha na mushumo na nṋe. Muthu muṅwe na muṅwe ndi wa ndeme phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Muthu muṅwe na muṅwe na mushumo phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Ungari Mudzimu a nga ri farisa ra ri ro dzula ngo rali, ra zwi humbula zwo ri Mudzimu havhanoni hezwi nṋe vha tshi vhuya vha tenda huṅwe vha mponyisa zwe vha mponyisa khazwo vha vha tshi khou itela uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha vhuhulwane havho vhu vhonale nga kha nṋe, vhu vhonale nga kha inwi. Hu na vhanzhi vhane a vho ngo zwi kona u aluwa vha swika hune inna vha hone, mara ndi ngauri Mudzimu a na mushumo na inwi, Mudzimu a na mushumo na riṋe. Haleluya! Hu na vhanzhi vhe Mudzimu vha vha lwela mimbeteni ya sibadela vha sa tende ngauri vha kha ḓi vha na mushumo na nṋe na vhone. Haleluya! Vha ḓivha ini Yesu a tshi humbela gungwa uri gungwa kha ḽi sendedziwa fhano, ndi uri nga nḓila ye a vha o ḓala ngayo ho vha hu sa funzei, nga nḓila vhathu vha khou pyanyeledzea ngayo ho vha hu sa funzei. Haleluya! Ngauri Yesu i o vha a tshi khou ṱoḓa uri muthu muṅwe na muṅwe hoyu mulaedza a u pfe loud and clear. Yesu vha khou ṱoḓa uri muṅwe na muṅwe hoyu mulaedza a u pfe zwavhuḓi hezwi a tshi khou hwelela a tshi khou funza. Haleluya! Na nṋe na vhone ri fhano, Mudzimu vha khou ṱoḓa uri hoyu mulaedza i ri u pfe zwavhuḓi, ri u pfe u clear. Ri songo tenda u tshi vha na zwithu zwine zwa ṱoḓa u khakhisa mihumbulo yashu, u thithisa u pfa fhungo ḽa Mudzimu. Yesu vha khou ṱoḓa uri hezwi a tshi funza havha vhathu vhoṱhe vha mu pfe zwavhuḓi. Na nṋe na vhone zwino ndi ri fhano, ri songo tenda u tshi vha na zwine zwa khakhisa mihumbulo yashu, ra sala hoyu mulaedza ri si tsha kona u pfa zwavhuḓi. Ho no vha na zwithu zwine zwa ri bvisa hafha nga ngomu nḓuni ya Mudzimu hune ha khou funziwa fhungo ḽa Mudzimu. Yesu hezwi a tshi vhona gungwa i a tshi dzhena nga ngomu khaḽo, hezwi a tshi ri kha ḽi sendedziwe, ḽa sendedziwa hafhaḽa he a ita tivha kha gungwa ile ḽa Simoni. Hezwi a tshi vhona gungwa a tshi dzhena a tshi ri kha ḽi sendedziwe gungwa heḽi, a tshi khou funza khaḽo, a tshi ri kha ḽi sendedziwe hafhaḽa he a ita phili hafha, ḽi bve hafha ḽi sendedziwe hafhaḽa hune a ḓo kona u funza zwavhuḓi, vhathu vhoṱhe havhanoni vha kone u mu vhona zwavhuḓi. Musi Simoni a tshi tenda, musi Simoni a tshi vhona vhuṱolo, a tshi vhona maḓembe, u sumbedza uri Petro a vha a si muvhuya. That's why hezwi a tshi vhona vhuhulu ha khovhe dzo fashiwaho, ngauri Petro u khou amba uri riṋe ro fhedza vhusiku hoṱhe ri khou tambula ri sa fashe tshithu, ende a tshi fhedzai ngauri o waniwa vha Genetsaretha, u a ḓibula ene muṋe a wa phanḓa ha Murena Yesu a ri bva kha nṋe ngauri nṋe ndi munna wa muita zwivhi. Haleluya! Mara vhuṱolo hovhu vhu khou sumbedziwa munna wa muita zwivhi ane a tenda na gungwa ḽawe. Nṋe na vhone arali ra nga tenda na magungwa ashu, gungwa ḽeneḽo vhone vha nga lavhelesa vha ri mara nṋe gungwa thina mani, tshifhinga tshavho ndi gungwa ḽavho. Musi ri fhano ro tenda magungwa ashu a tshi ḓa hafhanoni a shumisiwa u bva nga 10 u swika zwenezwo itsho past 12, ra tshi nga ḓivha ro hana ra ri ha heḽi gungwa langa ḽa tshifhinga ndi na mushumo nalo. Vho zwi amba vha ri tshiṅwe tshifhinga ra amba ra ri ndi na mushumo nalo heḽi gungwa, ri tshi khou amba ri tshi khou ri tshi khou ri tshi khou amba u hana na gungwa uri ḽi ḓe ḽi shumisiwe nga Murena, ri tshi khou hanisiwa nga zwithu zwe Mudzimu a ri tonda ngazwo. Ra hangwa uri hezwi zwine ra khou vhona ri tshi tonga ndi dzi resources dzine ra vha nadzo ro tou fhiwa nga Murena, mara zwa ri thivhela, zwa ri zwa ri ita uri ri hane u ḓa na mini, ri ḓe na magungwa ashu ri a shumisiwe Mudzimuni, a ḓe a shumisiwe a shumele mushumo wa Mudzimu. Haleluya! Hena ndi tshi khou ri vhana vha Mudzimu, kha ri zwi ḓivhe zwori Yesu Kristo u khou ṱoḓa uri na nṋe na vhone heḽi fhungo ḽa Mudzimu ḽi tshi khou funziwa ri ḽi pfe clearly, ri songo tenda u thithisiwa nga tshithu, ri songo tenda u thithisiwa nga tshithu. Heḽi fhungo ri ḽi pfe zwavhuḓi uri ri kone u ḓivha uri ri tshi bva hafha ri ita mini. Haleluya! Uri ri tshi bva hafha ndi songo ri nṋe gungwa thina, ri tshi bva fhano ndi songo ri hai nṋe ndo lavhelesa a huna tshine nda nga isa uri tshi shumisiwe, a huna a si na gungwa ḽawe, ro dzula ngo rali, ende gungwa ḽeneḽo ḽi khou ṱoḓiwa nga Murena. Haleluya! Uri ḽi ḓe ḽi shume mushumo wa Mudzimu. Haleluya. Vha ḓivha i zwiṅwe zwithu zwine Yesu a nga lavhelesa a sedza a zwi vhona zwori arali a sa tou dzhena nga ngomu gungwani hu na vhathu vhane a vha nga mu vhoni ngauri vha ḓo vha vho tsiriwa nga vhathu vhalapfu. Mara a dzhena gungwani ḽa sendedziwa hafhaḽa u ḓo kona u funza muthu muṅwe na muṅwe a tshi khou mu vhona, u ḓo kona u funza muthu muṅwe na muṅwe a kona u pfa zwine a khou funza zwone. Nṋe na vhone fhungo ḽa Mudzimu ḽi nga vha ḽi tshi khou funziwa ngo rali, mara ha vha na zwithu zwine zwa ri khakhisa ri si tsha kona u pfa hoyunoni mulaedza loud and clear. Pride i a thithisa uri ri pfe fhungo ḽa Mudzimu. Pride, u ḓihudza, u ḓihwala vhuṋe zwi a khakhisa uri fhungo ḽa Mudzimu ḽi funziwe ri sa ḽi pfe, zwa ri thithisa. Ende murena vha vha khou ṱoḓa uri fhungo ḽa Mudzimu ḽi pfiwe clearly nga muthu muṅwe na muṅwe, na nṋe na vhone. Heḽi fhungo ḽa Mudzimu ri tea u ḽi pfa clearly ri sa thithisiwi nga tshithu. Ra tenda u bvula ri arali hu na vhunṋe ra bvula vhunṋe ra vhea ngei, ra ri Murena zwino ndi nṋe na iwe, ra ri Murena zwino ndi nṋe onoyu ndo ḓa, ambai na nṋe, ndi nṋe ndo ḓa, shumanai na nṋe, shumanai na mvumbo yanga uri ndi kone u tenda na gungwa u tshi ḽi vhidza. Na zwithu zwine zwa nga ri thithisa zwa ita uri mulaedza ri si tsha u pfa clear, ri si tsha u pfa zwavhuḓi. Tsha zwino Yesu a khou ṱoḓa uri muṅwe na muṅwe wa mulaedza a u pfe zwavhuḓi, kha ḽi sendedziwe hangei gungwa uri muṅwe na muṅwe a mbone. Haleluya. Vha ḓivha zwiṅwe zwa zwithu ndi dzi worldly desires, funesa zwithu zwa shango zwi a ita uri na fhungo ḽa Mudzimu ri si tsha ḽi pfa zwavhuḓi. Ri nga ngomu nḓuni ya Mudzimu ḽi tshi khou funziwa fhungo ḽa Mudzimu, mihumbulo yashu i khakhisee, ri sa ḽi pfe ḽo fhungo ḽa Mudzimu zwavhuḓi. Riṋe mihumbulo yashu i siho fhano, ro bva ri tshi khou pfa ungari ṱhamusi no lengisiwa, ri khou lengisiwa ngauri hangei nnḓa shango ḽo hwala ḽo inga, hangei nnḓa shangoi ḽo ḓala nga miḓifho yo fhambananaho, zwa ita uri na fhungo ḽa Mudzimu ri si tsha ḽi pfa zwavhuḓi. Mara Yesu vha khou ṱoḓa uri fhungo heḽi nawe ḽi pfiwe zwavhuḓi clearly nga muṅwe na muṅwe. Na ṋamusi kha ri lwele uri ḽi fhungo ḽi tshi khou funziwa hu songo vha na tshine tsha nthithisa, hu songo vha na tshine tsha nkhakhisa, heḽi fhungo ndi ḽi pfe zwavhuḓi. Haleluya. Vha ḓivha zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa ri khakhisa u pfa fhungo ḽa Mudzimu, zwine zwa nga ita uri ri si tsha ḽi pfa clearly, ri ndi mafhungo a lack of focus on spiritual matters. Lack of focus on spiritual matters. Ri vhone hu tshi pfi hu na thabelo, thi ri kha ri vhe ro farekanea zwa vhukuma. Hezwi hu tshi pfi hu na thabelo, kha ri vhe ro farea zwa vhukuma, ro farekanea zwa vhukuma. Mara mafhungo ori hu na thabelo, nda pfa uri nṋe thabeloni ndi nga sie, zwi tou vha zwa vho mukene kana zwi tou vha zwa vhafhio, zwi ita uri ri thithisee mihumbuloni yashu kha zwithu zwa Mudzimu. Hezwi ri tshi ḓa hafha, ndi khou vha vhudza, a hu no ri nga dzhena nḓuni ya Mudzimu ra bva ri tshi fana na zwine ra vha ro dzhena ri zwone, a zwi konadzei. Na kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi bva hafha a ri nga bvi ri tshi fana na zwine ro dzhena ri zwone, ri ḓo bva ri vhathu vhaswa. Nṋe na vhone ri nga tou ṋanga u ita zwo itiwa nga Petro, ra backslider, ra shavhela Genetsaretha ra yo dzumba mahone, ra shavha ra yo dzumbama zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou amba, zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou setsha ḽi tshi khou ri sumbedza uri hai na inwi ni naḽo gungwa. Zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou setsha ḽi tshi khou ri sumbedza uri na vhone vha naḽo gungwa, vha na ḽavho gungwa, na nṋe na vhone ri a kona, ri a kona u ḓisa gungwa Mudzimuni. Ri nga tou ṋanga, ri nga tou, ri nga namba ra tou ṋanga u tou shavha ra ri ri ḓo dzumbama Genetsaretha, mara a ri a ri nga zwi koni u dzumbama Mudzimu, a ri nga zwi koni u shavha Mudzimu. Haleluya. Vha ḓivha ini hezwinoni Petro o backslider, a vha tshi khou pfa ungari o shavha. Hezwi o ya Genetsaretha vha tshi khou pfa ungari o shavha, mara Mudzimu ri nga si vha shavhe, mara Mudzimu ri nga si vha dzumbame. Haleluya. Faifa ine nṋe na vhone ra nga ita ndi u tenda, ra ri ra humbela Mudzimu uri vha ri thuse, vha nthuse u setsha ḽanga gungwa, vha nthuse u ntsumbedza ḽanga gungwa, ndi ḽi vhone clearly uri nṋe ḽanga gungwa ndi heḽi. Ende ndi khou tenda Mudzimu vha tshi khou ḽi vhidza, ndi khou tenda Murena vha tshi khou ḽi vhidza. Haleluya. Vha ḓivha hezwi, hezwi nṋe na vhone ri sa tendi na magungo ashu zwi ita uri ri sa thephise zwone kha tshilidzi tsha Mudzimu. Hezwi nṋe na vhone ri sa tendi na magungo ashu zwi ita uri ri sa kone u thepha kha tshilidzi tsha Mudzimu. Ho ṅwaha ri khou ri ndi ṅwaha wa tshilidzi, ndi ṅwaha wa tshilidzi. Tshilidzi tsha Mudzimu ndi uri hu khou fhiwa, hu khou pfhi hoyu munna wa muita zwivhi, hoyu munna o vhidziwaho a tenda a backslider a shavha hu khou pfhi kha fashe khovhe dzi sa fheleli kha mambule awe hoyu munna nothi muvhuya nothi mukhethwa hoyu munna wa muita zwivhi a no pfi Pitrosi o vhidziwaho a tenda a shavha a ya a dzima magenetsaretha tshilidzi ndi uri onoyo munna o raliho kha fashe khovhe dzi sa konadzeiho u hwaliwa nga mambule awe a vhuye a kheruwe haleluya Petro ipfi ḽa mudzimu ḽi ri vho fasha khovhe dzi a fasha dzone o vhuya a vhidza na khonani dzawe uri iḓani ni ri thuse ngauri nṋe mambule ashu a khou kheruwa haleluya mara zwo konadzea ngauri a tenda na gungwa ḽawe musi nṋe na vhone ri sa tendi na magungwa ashu zwi ita uri ri sa thephise zwone kha tshilidzi tsha mudzimu ri sa vhone vhuhulwane ha mudzimu ri ḓilengise u vhona u vhona vhuhulwane ha mudzimu haleluya vha ḓivha u nga vha u ṅwana wa tshikolo ṱhamusi u tshi sedza wa lavhelesa wa ri ndi zwone mani mara nṋe ndi tovha fhedzi ṅwana wa tshikolo aya mafhungo a amba mini na mara mudzimu i nga riṋe ni vha shuma ngayo yesu i a tshi amba ra thetshelesa na riṋe u ḓo ri vhudza musi ri tshi khou tenda uri ḽanga gungwa kha ḽi shumisiwe naho ndi ṅwana wa tshikolo u ḓo kona u ri vhudza uri kha ri ḽi sendedze heḽo gungwa ri ḽi sendedze hafhaḽa kha ri ḽi sendedze ḽigungwa ri ḽi sendedze hafhaḽa kha heiḽa page u ṅwana wa tshikolo u tshi khou vhala bugu a ri vhudza ri sendedza gungwa heḽi hafhaḽa kha heiḽa page ine u tshi vhala u tshi dzhena mulingoni u tshi vula question paper wa swika wana zwenezwiḽa wa ri zwenezwiḽa nga minete wa fhedzisela zwenezwiḽa phila mudzimu ḽi khou ri sumbedza uri ḽi khou ri funza uri ri gude ri zwi ḓivhe uri musi ri tshi tenda nashu magungwa murena vha ḓo ri vhudza uri kha ri ḽi sendedze heḽi gungwa ri ḽi sendedze kha ineiḽa chapter iḽa kha chapter ine iḽa haleluya hune mulingo wa ḓo vha u tshi khou gidima hone ri songo tenda u hana na magungwa ashu a huna sina gungwa tshifhinga tshavho ndi gungwa ḽavho a huna sina gungwa hafhanoni resources dzine ra vha nadzo ndi magungwa ashu haleluya talente ine vhone vha vha nayo ndi gungwa ḽavho ri songo tenda u hana na magungwa ashu riṋe vha ḓivha tshiṅwe tshithu tshine tsha dina kha riṋe ndi mafhungo uri vha wana ri si tsha sendedza hone vha wana ri si tsha sendedza hone hafhanoni kha ipfi ḽa mudzimu mudzimu vha tou fha instruction tshine tsha vha clear uri gungwa kha ḽi sendedziwe gai mara nṋe na vhone vha zwi ḓivha zwa uri nga sonda ḽa vho gungwa ḽi fanela u sendedziwa hafhaḽa kha ten ḽa vho gungwa vha zwo ḽi fanela u sendedziwa kha ndo ya vhuya ri sonda ḽa vho gungwa kha ḽi sendedziwa kha ten mara vha wana ri tshi sendedzela hu si hone ra ḽi sendedzela thungo hu si hone ende ri nga fashi a ri nga fashi ngauri mudzimu ndi vhone vho no ḓivha uri ndi gai hune khovhe dzo shavhela hone hone thi ndi musiki ndi muvhumbi mara vha wana tshi ri sonda vha wana ri sa sendedzeli hone gungwa lashu ri sa ḽi sendedzeli hone gungwa langa na vhone ḽa tshifhinga ri sa ḽi sendedzele hone hafhaḽa kha 10 thi wa pfi 10 u swika 12 ri sa ḽi sendedzele hone ḽa vha ḽi thungo gungwa lashu haleluya hu tshi pfi ndi ḽa vhuṋa vha wana ri sa ḽi sendedzi gungwa hafhaḽa vho tshi khou vhaliwa vha vha khou vhala vho mulaudzi uri nga ḽa vhuṋa kha ri ḽi sendedze hafhaḽa vhukati ha 5 na 6 kha ri ḽi sendedzele hone ndo ri sa koni u ḓa thabeloni kha ri vhe ro tou farekanea zwa vhukuma ngauri hu na maḓembe na vhuṱolo vhunzhi vhune nṋe na vhone ra khou ḓikundisa na u ḓilengisa u vhona vhuhulwane ha mudzimu ndo ri ri songo tenda ndo ri kha ri ḓivhudza uri ri nga vha ri nga vha ṱhamusi ri tshi khou ḓivhona kana ro ḓiwana ri tshi fana na Petro u swika mara u ya phanḓa ri songo tsha tenda u fana na Petro songo tenda u backslider we a vha o vhidziwa Petro a tenda a ḓa a ita tshifhinganyana mara a dovha a humela murahu haleluya haya magungwa riṋe vha vhona ri tshi a sendedzela thungo ri tshi a sendedzela u si hone vha vha tshi khou vhala uri nga mugivhela heḽi gungwa kha ḽi sendedziwe vhukati ha half past four na vhukati ha half past two na half past four mara ashu magungwa vha wana ri tshi a sendedzela thungo ri sa sendedzela hone hune a khou pfi hune murena vha khou ri kha ḽi sendedziwe hone heḽi gungwa ra ḽi sendedzela thungo ende zwi ri lengisa u fasha zwi ri lengisa u vhona vhulwane ya mudzimu haleluya nṋe ndi tshi khou ri vhana vha mudzimu kha ri tende mudzimu vha tshi ṱoḓa gungwa ḽene ḽine vha khou ṱoḓa ḽone ri tende u ḓa naḽo ri tende vha ḽi shumise haleluya Ngauri Mudzimu ndi vhone vhane vha ḓo ri farisa. Ri nga vha ro tambula vhusiku hoṱhe, mara ri ḓo fhedza ro fasha. Haleluya. Gungwa ḽi u khou pfi kha ḽi sendedziwe ho itaho tivha. Ende ane a khou amba ndi ane a ḓivha. Ane a khou amba ndi ane a ḓivha zwoṱhe. Pfi gungwa kha ḽi sendedziwe ho itaho tivha. Haleluya. Vha ḓivha ndi ṅwaha wa tshilidzi hononi mani. Ri songo balelwa u thepha kha hetshi tshilidzi. Ri songo balelwa u thepha kha hetshi tshilidzi. Nṋe ndi kha ḓi amba ndi kha ḓi ri hoyu ṅwaha kha u fhambana na miṅwe miṅwaha. Hoyunoni ṅwaha ri songo tenda u tshi vha ṅwaha une riṋe ra shuma u vhanda zwanḓa ri tshi khou vhandela vhaṅwe. Kha ri thephe kha hetshi tshilidzi tshi tshi khou wanala. Haleluya. Ende Murena vha khou ri hetshi tshilidzi tsho ri eḓana roṱhe. Tsho ri eḓana roṱhe. Nga ri nga lila mbiluni dzashu ra ri ndi tama ndi tama u vhona Mudzimu. Ndi tama u vhona vhuṱolo, ndi tama u vhona maḓembe a Mudzimu. Haleluya. Vha ḓivha i hezwi hu tshi pfi kerekeni ho declariwa uri ndi ṅwaha wa tshilidzi. You must believe it. Vha fanela u zwi tenda. Hezwi hu tshi khou pfi kerekeni ho declariwa ndi ṅwaha wa tshilidzi, vha tea u zwi tenda. Ende vha tshi zwi tenda vha fanela u tenda u gaidiwa. Haleluya. Mudzimu vho vha vhidza, Mudzimu vho ri vhidza, Mudzimu vho ni vhidza, vha ri vhidza henefha. Hapfi ndi ṅwaha wa tshilidzi. Nṋe na vhone ri fanela u zwi tenda uri hoyu ṅwaha ndi wa tshilidzi. Ende ndi wa tshilidzi vhutshiloni hanga. Ndi wa tshilidzi muṱani wanga. Ende ri fanela u dovha futhi ra tenda na u gaidiwa uri hetshi tshilidzi ri tshi thephisa hani ri afha nga ngomu nḓuni ya Mudzimu. Ri fanela u tenda u gaidiwa, ri fanela u tenda u sumbedziwa uri hetshi tshilidzi ri tshi thephisa hani hafha nga ngomu nḓuni ya Mudzimu. Haleluya. Tshi pfi kha ri ḓe kerekeni ra ḓa uri ri kone u gaidiwa uri tshilidzi hetshi ri tshi thephisa hani. Hu tshi pfi kha ri ḓe thabeloni ra ḓa uri ri kone u gaidiwa uri hetshi tshilidzi ri tshi thephisa hani. Haleluya. Ri songo tenda Yesu a tshi dzhena kha gungwa ḽa Simoni Petro, ḽa Simoni Petro fhedzi. Ri songo tenda Yesu a tshi dzhena kha gungwa ḽa Simoni Petro fhedzi. Kha dzhene na kha ḽanga gungwa. A songo dzhena kha ḽa Simoni Petro fhedzi gungwa, kha dzhene na kha ḽaṋu gungwa. Haleluya. A songo dzhena kha ḽa Simoni fhedzi. Yesu gungwa, kha dzhene na kha ḽavho gungwa. Kha dzhene kha ḽaṋu gungwa. Ri ye ri vhone Mudzimu. Ri ye ri vhone maḓembe. Ri ye ri vhone vhuṱolo. Hu si kha muṅwe ṅwaha, kha wonoyu ṅwaha wa tshilidzi. Haleluya. Nṋe na vhone vhane ra si vha vha vhuya vho khunyeledzaho, nṋe na vhone vhane vha si vha vharuṅwa. Petro uri ṱuwa kha nṋe Murena ngauri ndi munna wa muita zwivhi. Mara Mudzimu vho mu itela vhuṱolo honoho naho o ralo. Vha mu itela vhuṱolo honoho naho o ralo. Yesu i ha ngo mu litsha Petro, o dovha futhi a mu vhidza Genetsaretha, i ḓa u ntevhele. Petro a mu sala murahu. Haleluya. Hangei phanḓa a tshi amba a ri Murena, kana hu to itea mini kana mini, ndi ḓo vha ndi na iwe. Haleluya. Mudzimu kha vha ri farise na riṋe ri tshi bva hafhanoni ri yo lilela Mudzimu uri na nṋe kha ḽanga gungwa kha vha dzhene. Ri lilela Mudzimu uri na kha ḽa hashu gungwa ḽa muṱani washu kha vha dzhene Murena. Haleluya. Nga ri nga tenda na magungwa ashu, nga ri nga tenda u ṋekedza magungwa ashu o fhambananaho ane Mudzimu a to zwi ḓivha zwa uri ni naḽo gungwa Simoni Petro. Kha ḽi sendedziwe hafhaḽa ho itaho tivha. Mudzimu vha ri tonde, vha ri tenga vhuthu, vha ri tenga tshilidzi. Huno Mudzimu vhane vha vha khotsi ashu roṱhe, vhugala vhu vhe havho vha hoṱhe zwino na lini na lini. Haleluya.